I swear down, before this year runs out, if God no punish these three people wey I mention so, but these three content creators, before this year runs out, if God no punish them, abeg, na small thing go comot. Three people wey be like say you no need to dey watch their video with open mind, because words wey we dey hear are spirit, and these people are there to pollute your mind. So if you don't give yourself wisdom, if you go to their page and consume their product, you might be consumed. Number one wey we get voice of Okare the first on the list. I was shocked. Overnight, somebody beat am with useless content, because you guys started it. Now people are now learning from you guys, because the thing dey give una engagement. So people are now jumping into useless content to take get engagement. So till they come cross the line. Na make God go punish una before this year run out. Number one wey God suppose punish, no go start from number three. Number three in our list is Comedian Bovo. Before this year runs out, I know say God must surely punish Comedian Bovo. No doubt, no doubt. Comedian Bovo, your wife give birth to one pikin. You come outside and deceive the world say na triplets. You bring one pikin out, dey use wrapper dey wrap, use wrapper take do the remaining two pikin. Before this year runs out, God go surely punish you. Number two in our list is no any other person. You all know is Brother Mike. God will definitely punish Brother Mike, because this content be like say Comedian Bovo bring come outside of triplets. Na you first start am. You say your wife give birth to triplet. Up till now, we never see one. But we even show one, show two wrapper, we never see one. God will punish you before this year runs out. Now, this useless content wey this boy dey create now, wey don dey make people dey emotional. They no dey think about people wey dey feel, people wey dey follow them, or the love wey some of their fans get for them. They just drop any content, say nothing mega. Number first on our list now is this boy they call Viral TV with this Queen Bola. If God no punish you this year, man know wetin cause am. For you to fake the kpaing of Queen Bola just to get engagement, na God go surely punish you. And why God go still punish those two people wey I first mention? Because this kind of content wey be like say Viral TV dey create so, e learn am from these two people wey I first mention. Now, e now become the oga patapata of them all, because for am to fit fake person death, meaning say nothing e no go fit do for this content life. So those going there to watch their video, give yourself brain. Know that 95, 99% of what they are living is fake life. If you go their page, depression kpai you, you are on your own. Go their page with wisdom. Don't go there to learn something. No, because their content is not even funny. So it's not funny. So going there, I never know. But just go. Anything you see, but don't take it to heart, because words are spirit. Whatever you hear today, if you don't control it, it might consume you. Move from there.